พวออนไลน์ Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป .6 ภาษาอังกฤษ Unit 5 Watching Birds Listen and read ฟังและอ่าน The rainy season has just ended and the cold season is coming. We call this time ปลายฝนต้นหนาว People like to go trekking. Paula, Joe, and Bill have been members of a bird watching club for 2 years. Last weekend, they went camping at Khao Yai National Park in Nakhon Ratchasima Province. In the early morning, they went trekking to the waterfall for bird watching. They took a camera and used the binoculars to watch birds. When they got to the waterfall, the weather was fine. The wind blew gently. They heard the sound of the birds far away. They tried to listen to the birds and watched them through the binoculars. Listen, Bill. Have you ever heard this sound before? I think it's the voice of call far away in the forest. Gawao is the familiar voice. Have you ever seen it before? No, I haven't. Let's try to look at it through the binoculars. Too bad, I can't see it. It may be at the top of the tree or has flown away already. Look, that's a coppersmith barbet. In Thai, we call it nok ti thong. It likes to find food at the top of the tree. It likes to make the noise gok gok, like the sound of a goldsmith hitting gold. Look down at the waterfall. There is a kingfisher or nokraten over there. It is violet blue with a white color. It perches quietly by the stream. It's going to catch fish. Oh, it's the sound of thunder. It's terrible. It's going to rain. We have walked far away from the camp. Let's go back now. Practice, read and say อ่านและฝึกพูด Adjectives Slow, adverb, slowly Quick, quickly Gentle, gently Polite, politely Beautiful, beautifully Loud, loudly Careful, carefully Dangerous, dangerously Quiet, quietly Notice ข้อสังเกต Fast, fast Hard, hard Look at the pictures and say ดูภาพและฝึกพูดประโยค Heard the sound, gawao, gawao, loud. I heard the sound, gawao, gawao, loudly. Walked to the waterfall, slow. I walked to the waterfall slowly. Caught the fish, quiet. A coppersmith barbet caught the fish quietly. Looked at the birds through the binoculars careful. I looked at the birds through the binoculars carefully. Ask and answer ฝึกถามและตอบคำถาม Cows. Have you ever been a cow? No, I haven't. No, I haven't. Robins. Have you ever seen robins? Yes, I have. No, I haven't. Coppersmith barbet. Have you ever eaten coppersmith barbets? Yes, I have. Yes, I have. Kingfishers. Have you ever traveled to watch kingfishers? Yes, I have. No, I haven't. Coals. Have you ever used a camera to take photos of coals? Yes, I have. No, I haven't. Green magpies. Have you ever made the food for green magpies? Yes, I have. No, I haven't. Sparrows. Have you ever climbed the tree to find sparrows? Yes, I have. No, I haven't. Summary สรุปคำศัพท์และไวยากรณ์ Word bank. คลังคำศัพท์
Go trekking. Hatch. Wing. Go camping. Camera. Touch. Go bird watching. Binoculars. Worm. Coal. Waterfall. Insect. Coppersmith barbet. Stream. Sound. Kingfisher. Thunder. Noise. Green magpie. Forehead. Voice. Sparrow. Beak. Say the words. Noise. Wise. Lose. Hatch. Pass. Bend. Worm. Wound. Win. Grammar. ไวยากรณ์ รูปประโยคที่ใช้คำวิเศษ adverb เข้ามาช่วยสื่อความหมายเพิ่มเติมว่าประธานของประโยคได้ทำกริยาในประโยคอย่างไร ตัวอย่างประโยค I heard the sound cow-wow cow-wow loudly ฉันได้ยินเสียงของนกกาเหว่าร้องกาเหว่ากาเหว่าดังมาก I heard the sound cow-wow cow-wow loudly รูปประโยคที่ใช้ในการถามตอบว่าเคยทำสิ่งต่างๆมาก่อนหรือไม่ โดยใช้รูปของ present perfect tense รูปประโยคคำถามประธานเป็น you have you ever plus กริยาวลีโดยกริยาอยู่ในรูปกริยาช่องที่ 3 ตัวอย่าง have you ever seen kingfishers คุณเคยเห็นนกกระเต็นหรือไม่ ประธานเป็น she Has she ever plus กริยาวลีโดยกริยาอยู่ในรูปกริยาช่องที่ 3 ตัวอย่าง Has she ever seen kingfishers เขาผู้หญิงเคยเห็นนกกระเต็นหรือไม่ รูปประโยคคำตอบ Yes I have ถ้าเคยใช้กับประธานเป็น you Yes she has ถ้าเคยใช้กับประธานเป็น she No I haven't ถ้าไม่เคยไม่ใช้กับประธานเป็น you No she hasn't ถ้าไม่เคยไม่ใช้กับประธานเป็น she Have you ever seen kingfishers? Has she ever seen kingfishers? Yes I have Yes she has No, I haven't. No, she hasn't. รูปประโยคที่ใช้ already, just, never เพื่อสื่อความหมายเพิ่มว่าประธานของประโยคเคยทำสิ่งต่างๆมาก่อนหรือไม่ รูปประโยคที่ประธานเป็นเอกพจน์ รูปประโยคประธานเอกพจน์ plus has plus already, just, never plusกริยาวลีโดยกริยาอยู่ในรูปกริยาช่องที่ 3 ตัวอย่าง Paula has already been to a waterfall พอลล่าไปน้ำตกมาแล้ว รูปประโยคที่ประธานเป็นพหูพจน์ รูปประโยคประธานพหูพจน์ plus have plus already just never plus กริยาวลีโดยกริยาอยู่ในรูปกริยาช่องที่ 3 ตัวอย่าง They have just been to a waterfallพวกเขาเพิ่งไปน้ำตกมา Paula has already been to a waterfall. Paula has just been to a waterfall. Paula has never been to a waterfall. They have already been to a waterfall. They have just been to a waterfall. They have never been to a waterfall. รูปประโยคปฏิเสธที่ใช้ yetเพื่อบอกว่าสิ่งที่กริยาของประโยคสื่อความหมายยังไม่ได้เกิดขึ้นในขณะที่พูดแต่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตรูปประโยคที่ประธานเป็นเอกพจน์รูปประโยคประธานเอกพจน์ plus hasn't plus กริยาช่องที่ 3สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นขณะพูด plus yet ตัวอย่าง He hasn't finished making the birdhouse yet เขายังทำบ้านนกไม่เสร็จรูปประโยคที่ประธานเป็นพหูพจน์รูปประโยคประธานพหูพจน์ plus haven't plus กริยาช่องที่ 3สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นขณะพูด plus yet ตัวอย่าง
They haven't finished making the birdhouse yet พวกเขายังทำบ้านนกไม่เสร็จ He hasn't finished making the birdhouse yet They haven't finished making the birdhouse yet รูปประโยคที่ใช้บอกเล่าเรื่องระยะเวลาโดยใช้คำวิเศษ since for รูปประโยคบอกเล่าประธาน plus have plus กริยาช่องที่ 3 plus since for plus ระยะเวลาจุดเริ่มต้นของเวลาที่ทำสิ่งนั้นๆตัวอย่าง They have been there since January พวกเขาไปที่นั่นตั้งแต่เดือนมกราคม for ใช้สำหรับบอกช่วงระยะเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน since ใช้บอกเวลาอันเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในอดีตจนมาถึงปัจจุบันว่าเกิดเมื่อไหร่วันเดือนปีอะไรเป็นต้น They have been there since January They have been there for 2 months ความรู้เพิ่มเติมรูปของ past participle เติม ed เช่น play played เติม d เมื่อกริยาลงท้ายด้วย e เช่น dance danced เติมพยัญชนะท้ายคำถ้าเป็นคำที่มีสระเสียงสั้นเช่น stop stopped เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เช่น carry carried study studied past participle หลายคำเปลี่ยนแปลงรูปไปนอกเหนือกฎที่กล่าวมาผู้เรียนจึงต้องท่องจำเช่น see seen drink drunk past participle บางตัวไม่เปลี่ยนแปลงรูปเช่น cut cut notice ข้อสังเกต regular verbs คำกริยาที่เปลี่ยนรูปด้วยการเติม ed finish finished finished wash washed washed pick picked picked purge purged purged irregular verbs คำกริยาที่เปลี่ยนรูป be is am are was were been go went gone have had had eat ate eaten run ran run drink drank drunk irregular verbs คำกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูปคงรูปเดิม cut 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 hit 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 put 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 read raid raid Let's read. Can you read? ฟังและอ่านตาม The bird talking always wakes me up in the early morning. When I looked out of the window, my friends, the birds, were playing in the bird bath. Some were finding food and some were perching at the birdhouses. If you would like to have birds as your friends, you can do it. The easiest way is by making the surroundings of your house warm and safe. You can grow fruit trees to welcome them and let them make their nests in the trees. You can hang fruits, such as ripe papayas or bananas, on the branch of the trees for them to eat. Besides this, you can make birdhouses on nest boxes and put them in the tree. All these nests can be made of wood, hard paper, or plastic, or you can use the shell of a coconut hanging on a tree. But make sure that they are waterproof. Birds like to take a bath in the afternoon. So you can put a big bird bath standing in the garden. Birds can land down to drink, play, and take a bath in the bird bath.
They will be so happy that you can welcome new members into your garden. I love you, birds. New words: surrounding, hang, branch of the trees, waterproof, bird bath. Read and practice. ให้นักเรียนอ่านแล้วฝึกพูด Look at the pictures of these birds and talk about their size and colors. A kingfisher is small, but an ostrich is big. A kingfisher is orange and blue, but a quail is black. A coal is small, but an emu is big. A quail is black, but a green magpie is green and red. A green magpie is small, but an emu is big. A green magpie is green and red, but a kingfisher is orange and blue. An emu is big, but a green magpie is small. An emu and a quail are black. An ostrich is big, but a green magpie is small. An ostrich is black and white, but a quail is black.